görünmüyor normalde. Bulutun içinde değil mi hocam? Evet Osman hocam. Nereden geldik? Göster. Çok çalışılmış burası ya. Baksana hep oyulmuş sağa sola. Hocam burası nöbetçilerin üst bölgesi. O iki dağın arasından, o kayaların içinden Yani büyük başarı. aşağıya. İleri gözetleme karakollarından birisi. Böyle şey, Yani ne burası olur, dağın eteğinden Aşağı Herakli'yi dolaşıp o Pers saldırılarına karşı nereden koruyan çıktık? noktalardan biri. Burası Oradan mı Morjun'dan çıktık? Morcum'u şimdi ben ileriden göstereceğim Ram hocam. Hocam'ın o Morcum film çektiği şey, ileride. video çektiği Tabii yerin Morcum'dan altından yüksek. çıktı. Burası bak. Burası